Rydych chi wedi gwneud cais am swydd. Beth sy'n digwydd nesaf? Diolch am wneud cais am swydd gyda Hywel Dda. Dyma beth y dylech ddisgwyl i weld yn digwydd ar ôl i chi gyflwyno eich cais. 1. O fewn 3 diwrnod gwaith, dylech gael gwybod trwy e-bost neu neges destun os ydych chi wedi cyrraedd y rhestr fer ar gyfer cyfweliad neu asesiad. 2. Os nad ydych wedi cael eich gwahodd ar gyfer cyfweliad neu asesiad, gallwch ofyn am adborth pellach gan y rheolwr penodi. 3. Os ydych wedi cael eich gwahodd am gyfweliad neu asesiad, bydd angen i chi archebu eich slot cyfweliad neu asesu drwy dolen anfonwyd atoch. Dylid cynnwys yr holl wybodaeth am y cyfweliad yn y wybodaeth ar afonydd atoch. 4. Mynychu eich cyfweliad, gall fod yn rhithiwr neu wyneb yn wyneb yn dibynnu ar y wybodaeth a anfonwyd atoch. 5. O fewn 2 ddiwrnod gwaith i'ch cyfweliad, dylech gael adborth adeiladol ar lafar gan y rheolwr penodi. 6. Os na fuwch yn lwyddiannus, peidiwch â ddigoloni ac ystyriwch wneud cais am gyfleoedd arall o fewn Hywel Dda. 7. Os ydych wedi bod yn llwyddiannus, llongyfarchiadau. Gweler animeiddiad, rydych wedi cael cynnig swydd beth sy'n digwydd nesaf am rhagor o wybodaeth. Os oes angen unrhyw gefnogaeth neu wybodaeth arnoch yn ystod yr amser hwn, cysylltwch â ni recruitmentcampaigns.hdd@wales.nhs.uk. Byddwn yn eich helpu.